Get the point. Take a step forward. Sasa leo ndagitego kwanira igoro yevirentane. Akira kwa nyometo mukungu oyo kwa maete kabisa ngana bwato mwana. Asacha bando gatabanga na gwanchire munore igone mesigo yawo yonse. Yani ogataba gwanchire ng'ombe, gwanchire na gendo kieke, gwanchire na mori boigo. Lakini leo hii munagwa ikiyo mukungu oyo nka omwana yachete nero munyaroka na erotagete. Abakungumba bere kwa nyomete. Abakungumba bere kwa nyomete. Kware komotebi no ngo koira iga omunyaroka ore okoreta na barabe muibulio mino. Ngigeko gara mo kolega bana banyasa. Bone kese bukyo muguzi yasale kirepi. Nera mangana ogotegerera kurwa seredi okoigwa mangana abo kwanwa. Asande kurwa birambauti bibatabanga ekerambauti kigaichana na mangana yo gekabwata gekataroka gekagenda sikiaga ndabuchi. Amangana abo tangazwa amangana makongu. Ingo montoga ni umwana wa kugicharo chibati ekera kwari kunyomo mukungu kwa maetenga na bwatu umwana na nyo munero konda akorera nga isomo seri kuruka egekogera nkire muna komotebi na nyo bamura bande bakorera ekera kwari kunyomo mukungu oyo kwarotinga na bwatu umwana umumura bono nga yugo ikera kwanyorera abaho okomotebi na bole mombo yago kumwa na yote getachi. Unataka aende wapi? Maana wakati ulipokuwa unaoa bibi huyu mama yake ulikuwa unafahamu na kujua kwamba hako na mtoto. Sasa umeanza kusumbua huyu mtoto, umeanza kumdarau. Abande mbatakitiko somia mwana huyo ekero somia abande gochia ero mobegete gochia abande kwa baire sukuru era kwa mutigansiko abande kumokorie gasi bune bunda. Na huyu ni mtoto ambaye uliona na kutazama kwamba huyu mwanamke ambaye nataka kumuoa hako na mtoto. Sasa leo hii imekuwa namna gani kwamba umtaki huyu mtoto? Na kibone ko nalikananga totaketio mwana oyo okomorokea karentane bana banyasaye igubuna Biblia go kwana ngo kumyore abana abantu basesenirie nande igwa bora kuminde sana nga abana bayebirantane mutamba bako ba fast boy bariko bamwana okabere bosoga tatu fast boy bako babutanga na ina abante babo bobwate niko baraba ngaini very sharp abangaini ogo kumelane sukuru asiki Biblia batabanga abano kunyora asobo kebwao niko babwate chinguru cyogo kumya abano konyorekero montaro moke abano montako nyorekera very strong igabana abo baraba ngaini baba so ngo sukuru naende baigwa wana wangire konyoma wachire miaka 35 miaka 25 gutira 40 ule toranyoma ocho nyoma na 40 warosire mwana kyokonyora umwana basomi wa binte bibyata CPS dali koywa mwari mwabasomi bakoros mwana ubone guterama milio kaliyo kachindende because yokwa marete karosete naye nere bona koyburuka rosete nakiaba Biblia batabanga abana montako nyoro nobo kebwaye abana bari very sharp abana okoranga nakyokora birantane binge bana bangaini naenda no ane kinyo komorigere likwaranga kweli omwana eno mwenyekieni. Kwa sababu gani? Alisaliwa watu wakiwa na nguvu, wakiwa vijana. Sasa Biblia inasema namna gani? Kitabu cha Magambi 11 mstari wake wa kwanza kwenda chini. Ana watatinge bukunyoka pake birantane nebu kutoka soma paka bafani kazi nebu paka abali kitabantu nebu yani no ani numu akumira sana nebu kuna bemba hata mangana Maangi bokumyore wanosoma Magambi 11 anzia mstari wake wa kwanza. Biblia inasema namna gani? Soma. Basi huyo Jephthah Mgiledi alikuwa mtu shujaa sana. Kuna mtu mmoja hapa ambaye anaitwa Jephthah. Jephthah ambaye alikuwa ni Mgiledi. Alikuwa mtu ambaye ni shujaa sana. Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Huyu Jephthah alikuwa mtoto wa mwanamke kahaba. That means kwamba huyu hakuwa na papa yake. Omanyetaba baba kungwa babakronga kahaba nero mahete iso mwana. Abande baro mwana abo tata manyekane dinimu. Oyigorero abantu batatu botuko no manenga ni mo iso mwana. Sasa Jephthah
ya Switzerland uriya Switzerland ritore bwana naye buya nyore kiro nande bari moko moitaga ki mwa mubunire timoko motigaga na mumomere butukomoroche nare meire ona bantu bamubune tamagoro banda amagoko nande abana nabanya bakumurwani wanka amanganabo ayetiga ayeremere ya Switzerland mwakiro Quando uno ya baga igana ndo nyoro mwana okumi ngomwa ayo chia zoro mwangere kiroka alitora agenda bu Jephthah alikuwa mtoto wa maraya, mtoto wa kahaba, lakini Biblia inasema kwamba Jephthah alikuwa mtu hodari sana, kijana wa nguvu. Omo mroyo igokoro ku Jephthah orengo mo murabu omo subati okonyoro taranya oromo sacha Jephthah ekerentane Jephthah ringe ekerentane bana banya sai basacha mbari batandita aye okareto mukungu gato mumura yarabona omuntu kireta okomatenga tomotageti totageti ko mwobore bagaka bandi totageti ko ora kimuntu ywaga achobore mumkyorengereza totageti ko mwora kyasa kwagaza karatu ko ywiye abandi nona abana muyiborete totageti ko mwora kyasa kwagaza karabe ki kyara gawo torara irana Proverbs 13 mstari wake wa 22 ndio mondazo omekebuzi omonto muya nigago tigo mwanda asabana baye nasa achokoro baye omonto muya igago tigo mwando asabana baye bana banya sai omonto muya noyo botigira abana baye oborimo na romo sacho ndisi kimako senye ndagoka abatebanga ekinechi tori ngotigero oborimo tigandie inkwe kindege tina yani abakwe borete ngai babuki egasi ya umu koibura kuka kwa manite ogotegete kuri ebintu byonse byokora Biblia yatabo omonto muya noyo gotigera abana baye egento takuri oborimo bwanse gogokora ngai abana bawo babuki yani montako senente ibintu gosenenta kuka etuka bwaniri ebintu akori okori kuka kigari akonya agatanga na ibigari byane ebigari ebira bikwa soeta aigaburiro kareta ngaibi guki biro binga ibi kogenda guki Biblia yataba ngomonto muya oyo gotigera abana baye egento tigera abana baye egento naye takurwe nseye nando tigera abana bawo bago chakasiro nando tigera abachokoro baye omwando yani akisabu ngana ki abachokoro bane nkibabo chakonyora kurumagaga abana babane nkibakonyora bona yora oni oborimo gogotiga abana roro yoronga kyorengere nabakungu bane ngento cyogo kumya okubekese yoborimo bwani oborimo bware kwoni gwase ibintu bibere gisemyamo namarwaire oborwaire amakweri na yakiro omuntu gakure ane bantu mbatageti ko bwatisi motigaberega otabwati fali ubono ndimogo korera motigamenye bukiga mwangire kenore morete motige gago mocheri amenyorora egekoro omuntu gakure no ibwa abantu bonse naye so ese byombe omuntu gakure obwatisigo abantu bande mbarenga tindiko so ekyombe nganja keronga kwanza na isiro gokwa nande keronga ibwete tingaiwete keronga bwete naba etobo ngaini ngomuntu gokwa na igo morete tomwe biboko byaye mono egakaibwete tokorana na kawo chagokunto ko nyanto ko manyaro tomwe menyansuri ya esa yi ekere ibwete ale mo omuntu muyano yo gotigira abana bayo mwanda takuri ibintu byose piko gokora mukungo ndakobekise imwe mugaka toragire yentongeyo torochi abatari bantu kwabekise imwe aragira ngaimo gotiga abana abayiga ngaimo gotiga abachokoro bawo bakungu n'abatebi nk'uburungwa kwon gwasoborwaire n'ijisemi n'abandi bakawani bakaza abana bagasoma nande bakabagurira bona ayo kwon bose boko lya mandasi basata bandi mbatagiti kwana n'obore ngayani obore mu n'obwaho aye obwaho isonga yari sokoro yaho ngayari elinde lyoto tebi obore mu n'obwaho anya sokoro yaho bware ngo bwaye teyo akaba murabaya obare iso babateire bakure bona nayo orota tagiti kwa abantu bole mu nkyorengererete ngotwe ruole nagenda gutinde ko mugakonde
akaba muraba kala mutika para kala mutiko bole mubaratu embulego tu mutari ko muruzi bara agatwego ngo twemwe para etikango kanyi atachoke ibintu byaho abagaka abayiga yaro tutomito n'abatati ngo gwate obolemo beke nyomba korugesie L.E Martha beka abayisuko jinsuko nyuma takobera nsuko nyuma tokomanya chinsa guswana endage aya nayo security nayo kubayigorera bana bago kongondi kikita kwa mwigorera ya pra ningo ikire no tolo nyomba abuso nyokono abusukari etubolete igo kwa pass information ono lababeka ko chimo babeke mama otua obere maera no chomane chinso montazo atane ndage wote muno ko igwe kikitaiga wacharuka mara moja kwate ne balcony muno ngoyo nganinje kai makobati naye swabana got agukwana ne lisakara osoko gatabi era ni mama mugati guchiagwo yomo ogenda no yomo guchimwara ona etokomani muri choncho no mongi na masataniti muno oyingorera ekeita muno mwayigunga ne director oya motero kirenge gitari omongi na gosai no mongi na gakoruga ngaini ateruka bugango kai ngobana gotura nganinje kai mugati naye swa nago swaiga agukwana ne lisakara osoko tabanga musengene nyakata bwa tisukari tikiro ibiro gotigara yam one director marabe kazi nyomba guchimayaga motiga abana mutwango kumol akonyerera ko swane ndagira nyomba kago choko muchichoka buya manango mumuro yo kumubeka oyo mugati mubeka oyo mukogati mubeka gaiga atobole mubuya muno mugako mungaini dade to chago tabuli abantu chinyomba mugako ndote agachari nani mabi bole muwo atwa omumuro yo nyoruno bandari ngakina ndabwanza kunganye nyomba gati ngajya rusubesa abana nechiaso abarega nandi kwa mawasa ngo ngomule mubwatiri mukwa bandori mugako tari ayo tante wonko bwango kola bulimira obule mubwango no bumaete akisabu nga opota agache gali ochotega abasa itoti muro gete baba Daniel moyi baga acha kuchia naye no mukungu magera agatigati okubange ibintu byaho buya mugakonde ekera akwa obule mubwagatwa ekera bwatwa iga omongi no mugako bunatabwate bonga bigite nyomba gatigati enyombe eri ekagenda mu mugati ero boli mokobo gwatuga bagachika nero yomongi no omumuro yo mugati mune gwikiyara ogotura ngina maambi mama igoraga mongi no koigora mumuro yabwa to bokombe seito nyari bari ekera to gwa to bolimo otogwata ne gento gikurukwa meroka igabo ko tiyo bokombe ne meroka iga okomanya gusukia mesa kororo mongi no kobol magatione gitata kyabo mwana one ogosukia mesa ogosukiba karuguru okomanya gwako bokombe zenga mo nando gwake mo okoyera kato mwana nyenyerere yana gaki ngikyaba tata magatione gaki ngikyaba mongi na taramanya obole mumbe atwa ngwabandari nando ogoso gwaka okobeka maroko ko matayi ko tobole mumbe atatu nolochega ango chiku notes na ko ile notes yo kongana ngayago ngayo mongire yako ngata kuchika kyo mugako yo kugo mutigime cyane bagaka bande babu kubatigime cyane tigango kanye mongino yaga chikumya ko mogoti yakakera bocho kibesa chombe chomunyaruka umumurama omere bona genda orora agokonye obe mongino yakabaga kinga aba murambane obo chikumya ko moyo manane nyomere chombe chomusubati obo iko oya manana ko matenga nchekinde tukumanga nayo omwa agete chubo chibesa mukariko mumuro kabero musigari gachio mumuro kabere girigiri akare konywa maru ngakiago chago konyo mongino tamani tino bole mere osembwa atete mongino yakule basatara echoka bagaka baiga boko bange kaya obanka buya choko bole mubwa buya manya soko beko mongino manya soko beko mumura manya soko agacha bibiliya yatabango monto mongaini igabo tigera abana bayo mwando tema sana nyobole mubwakeire tema gorera abana nyanyasa ogusesenirie takuragera ngango kwogochya okorera abantu bahe ibintu byonse byaye tigamangana yobwate ina ba bibiliya yateba bono igwa bali babo cyande birentene aye tigango kanye kwa manite ngomukungo na bwato mwana Jephthah Biblia imesema kwamba alikuwa mtoto wa kaapa lakini alikuwa mtu shujaa evidentene ibinge tigango tebinga na abantu abangaini tena ni watu wako na nguvu. Endelea kusoma mchungaji. Biblia inasema namna gani? Soma yote sasa. Hiyo nyingine Proverbs ndio nilikuwa nataka msome, lakini endelea kusoma.
11 mstari wake wa kwanza kwenda chini. Jephthah Omogiliadi. Jephthah Omogiliadi. Omurwani gwetwoni. Igarengo murwani etwani. Era nigarengo mwana bw'omukungu. Arengo mwana bw'omukungu mutaya yotabwatise. Na ise Jephthah nigarenge korwana. Ise Jephthah igwe byare bakora. Koro kwa Gilead. Omukungu omonyome. Oyo ni papa wa kambo. Oyo nyomete ngina Jephthah orengeri kaapa. Konyoronyoru mwana okuruku Jephthah lakini ubwate chinguru mono. Nera boga kamuibolera abana bamura. Omukungu yekerati chaga baada ya kuibola Jephthah tena akaweza kuzalia mwanamke huyu watoto wengine vijana. Na ekero barabuba beta abantu abanene. Ekera abana lakini haleluya. Mungu wetu. Akitimbaga igango yatukumbe mu ndango ari Mungu wetu. Omukungu oyo igani na Jephthah akanywa akaibora abana bande lakini akerabo chengenye iga agatano mwana okorokuna ki Jephthah soma abana muna nekere baraba beta abantu abanene ekera abana abande bakubwa ati Jephthah babeta abantu abanene bagasende Jephthah korwainka Obed lakini mbosoma muri yani galakia matindire mbosoma bukwa abana bamuntu baboda bakambwa nki abantu bande bonambosoma bole bukuraki manyanga bamuraba bayiburu bakubwa ati Jephthah nyone itetegina liyare kuiburu kanga bana abamba tongete bagaseri Jephthah korusobo asingi nanyo ametuno umwana oyo abamuraba bande bakabwaterana na Isa bagaseri Jephthah ekere bamuseri bakamotebya kunyara kunyoro umwanda asenyo tori kwagubole moga tori kwagubole masenyo mba ya tata ayenekerentane ekegera ni goro umwana bw'omukungu omwao egyo wetren ayibona no mwana bw'omukungu omwao Ero Jephthah agatamakuru ororo akagenda asense ya Tobu agwa agasanga n'abantu batikigeti akabera ororo agasanga n'abantu batikigeti yani umuntu aseri kuguruka oya ndo chikobe chokoroboso yando abantu abange bari chokoroboso ngabana bari nebirentane biseriri Jephthah agaseri wagachikobe chokora agaseri kunabana bamwe abo bayiburu kurumaega ngatakwe umwando isege togera nekerentanare na barabu bakanagotara nere abantu abayitoni bakanagotara na Jephthah bono gagu bakole poncho kana nere engatiyemegaika ekeraba amoni bachagete korwania abaisraeli kumbe Jephthah nigarengo rw'ikinguru ekere ibintu byamba byabasarekera aba bamosereti ebintu bigasareka ekero kelia bagakabegiliadi bakagenda korangiria Jephthah bagaisaransama bagatabana omo murori nonyo renge terenta nengo tokonya renge kurugesa rwetega iga esegi go tukoburu ayatigango kani koseri oro monto ngane kerenta nare gochiore komorigenje nagote bana sai bagatebani na Jephthah nere bono ratokonya bagakoraki bakamotebya inchwe obo motang'anio ito erinde tunyare korwa omanyetenga serioro mumuroyo oibore bipiya byo nambono gachimoro abana abe birenta n'abanene abakobwa ati kuchinsa abantu bakunywa marubuo semikende nkeyo ayatigambo kanye okero bokorera umwana yamaya abwiborete kurwenda yawo nari barasese rwaseriye tali ya Yesu lakini bunoko mokorera amabe inje n'abatebi nkonyoro chitori choka bantu batago konye nono gokonya abo chumuga konda agaseri umwana kerenta agaseri umwari mumanya lakini ano tante obaseri bakomonto osomiro itenenelete omali era sa chitaka goroboro ne akero muga ko yu arwari ne aro gotumega ari acha gomoyi agako gada aki na bugata ngina bono kyara akora endagira gotumera ngina muga ko inkori aro sere ngokanari ngine yekerenta ababa ya bataba ni chiruoti ondete yogata gendo nono yo no babegete siripasi ngao para ngao puru na red na ende tubwati binte bibigo ra chikamba yisakale lili mwamu babo kunda iga basi bansege kundo na ibane gutaru para na bono na kuibole togote boibolete waseri yekerenta na bono na bana kuibolete bantu babiri tamasibaho gite
bagune korra abantu bagune kubera batubwa mwabo nkwale konkonye isiboli ndinya kule liga ngowo kwa bwole libona wasere ti omwana ondega abantu batayimanyiti bamenyeta amarume batamaiti kene kegenda wasere yu mwana ole ko yate bisibo abasacha abamoko nyoma bakungu babwatabana tagete bota bimu mwana oyini gaticha abege sia sole haleluya omukungu ne naletwa igasi naruete koru naro chama bali bandenda barenga igakongo la visitation mukungu yakaletu n'omwana oyo bunaika enyombe ya moyo bonasi omwana yagatike sukuru oyo omumura wono ngina akatabanga tuwa nyuburemo twagacha mumuro yagakana hagatabo mama twachitega tukayibu buri muntu uri kubeka seriboni omumuro yakagenda Nairobi yakarigisa kiri cyaganza gukora agakora nyake tatagacha akagachira ngine nyomba nanda akayirana akayagachira nyomba aganza kuchinchie pomeyo omugakuyo moreta matabaga kabane mbali basiriri pako montata mutako ligimara magalinde mumwega akibona usinyuru kunyoma nakigako bakaliyo mongino yoga bakarata no mwana kumbochire kubiyorogesa akirachitaga akagachira ingine nyomba akagachira omugakuyo uri kubika esatie yemo mumuro yaganza kumugorera kigoti abantu bagakumya umusacho yabo chinchie gote nando chinchi omusacha kurugeso ibore twe otanya kubikege koroto omwana oyigaka akamubekere koro otege tangani ekerentane omunyara kore kurumaega wake oyo iga bucha oyo konyora umusacha oyo gokore nyangi omochi oyu wese okore yengima abaiseke no bayiboire lakini moiseke teyo na gokore nyangi koruo ebirentane ebibono chigari chigatenenege kone kurunyamira saidi ya 200 chiacha kuyo moise koyo bantu bagakumye mu musacho olia kako musiko ya kuruchombe musacho otara ruchombe gekabanga kigekoba mumuroli akamyo kasakiri ka ya gasaberoni akagorera ise chomba akamwakanera nyina kibona wote ya mugako ina arabete akobeke goti fada manya yani bintu mbiri bikobere kone ngekine kerentan analiyo kominyokia kerentan ya Jephthah ekeraminyo kigwara agatama akagenda kobecha kore town ebintu bigasareka esoma buchiza bakagenda kumuye korende Jephthah akabaira neria Jephthah akabateria iga inu Mwanyang'ate nchemukanganga na muganseria kurumwatata nase kimwachira bona tumomo tagondigeri ekera mwanyorire metano na mumo tagondiye abagaka bali bagiri bakamotebiga na aragerire twagosoroire tokonya ngokutori ntorigetia yogenda mo 90 togenda mo naye otokonye kurwania abantu manyekerende neke nakijya kurwania seri cyabwa bona abamoyi boletega abateyo iboletega ne chikingi baligere lyango chikingi cyaralia seri abasinye bachire kuri Jephthah nainde ekera bamanyora nera akarwe condition akatabana nera korende Jephthah akabaira neria inu Mwanyang'ate na muganseria kurase nyumba ya tata nase kimwachira asende kibona moto kondigeri ekera mwanyorire mechana abagaka bali bagiri bakamwira ni bagataba agerire twakwira nere tokonya ngokutora ntorigetia yogenda mo 90 togenda naye nturiko gutika maye otokonya kurwania abamoni ngotoitabara obo mutangani oito oyo bo abantu bonse abantu bonse bekenyore kinegeze kwokyo Jephthah agatebe bagaka balia onye mokongirania nka naende ngende kurwania ababisabali na omonene kara abeka abantu gakongo buina abantu bali nkobabwa nche nimbo mutangani oino bona ninche mutikomo gabiene haleluya akamwe condition agatebali oli ninche mutikomo gambi ngoto tebige kerentane elingi gekaba abagaka bagiri bakamwira ne bakamotebia ntokole bona wate aina abatoko omonene nabekirori ase omonene naino arayitigebego asego Jephthah akagenda mo n'abagaka balia n'abantu babo bakamubeka akabomugambi nawo mutangani haleluya bakamubeka akabomugambi naenda akabomutangani obo tawo chayekerentane aye lakini ngabasacha abanga kibona mole lakini kwa matu mukungu nabwa tumumwana anda abantu abanabwa abangi bagokonya abantu abana
aye Mokoro maya onya gotagete bibi ebia obisese nigwe kore oya maya ntena gote la sivyo ngo kumyole aina masese nigwe gendete kumwa na abana bali bakoirwe mechi oya omona aretu nero mochi yani akanywa maru akunyonya sore akubugo yakuminyokia abantu ekenyoreke magaya kurega ya tigaruga igana tariyo sita rocho gotosumbwa na yororoba kukwaro rinyo konyori rubole abandi bagerira abakungu abanyina ababasi nyokonyoro rubole akonyora se lakini bataba no muyare pi kagaki umwana yarabwate yori tigasogo tiga umane gocha na abandi mali bakogera abakungu abo banyo no matero umusacha naro koiro mukungu ko yaban akamwana kaburi discipline montaga tabo ne ngwe ne nchachi kumpiora bana banyasa kabe nayo muya korotenga mamo mina tafanikiwa kabo montomi ngainyo kara nyorero bolemo onyega abo konywa marugo korwanya abantu tisegi ngainyo kara soke ago chikosiganwa kiabanga nagantu amuira lakini gakyumo murabwate tinazora chose binere igakorwanya abantu n'imyoro daba tobo boli go chacha go toita nokotubwa ngware bachoka bona balenga babatanga pasta akintu anya basoma kebunge ekyo ebiranta na bisikwaseri etali ya Yesu haleluya sikaba ntabwaye tigambokanye ambinero gokonya akoire nyagitari oyo mana agachira ise ekeragenda ngumbu ekerenta nekiki agache nyomba isana nawo tabanga gosomya umwana nendo kiyengi rero wibiro golenta ate mu mwana one my boy wodaro taba my boy ira leo kada wala leo tanga my boy adanga my boy bona moshiare ngumbu mosacha bate chidora liyoka muruko ayatigambo kani ka mwana ukisema abandi otikako mosomi wakanera abandi ero motabyale myoko guchikwire ne ngumbu obeka abayega sukuru mune yelisa akora tibyaga moino kabisa oye mosukuma guchi dendere primary gabo yadi tigambo kani okomokorera bobe mokorera maya omwana oinero rago konya mambia akobekere goti omwana oinero rago konya akoire nyagitari ne gari yaye mokorera maya omwana oina masese ni gwachire bwo otatigota manyeti konya torite yare omokungone na ngento mwana mokungone na ngento mwana okobo musacho ya matai na agwanchire pi ngala kiri ngento kyako gosa no mwana mokungo ya chonanga ya chikomwa saka matenga aye omwana ile gotoka ngatayo ilo ni nkora ngento je ni nkonyome yani yasa ni mokungo ya kangento mwana akangento mwana akamatanga timanye tumwana na abantu nabangaini umatanya sako abantu bangaini abantu bagataba mondo tayo le golito mwana zatiko mokungo bakamoigole bikombe agataba ninja ingi bata mondo manyinga mondo tali ayengo koko chiesa ngaya musacho gonde yanyome ngomwana igakurwa nyome bona nechera kare na kurire point iyo einebe teigoro bona togende amangana yemere ibwa batachiri etabu kya Luka 7 mstari wake wa kwanza bantu bali gita bantu mechi bantu bali gita bantu bakubakorera emirimo bandi bakubatorera chae abandi bakubaremera bandi bakubagendera ikigari bandi bakubagendera ikipigipigi abandi chiatu bwayaga usaransete nero gosombe simityo tambuki matulwe karogoro abandi chi supermarket igana bago bakorera emirimo abandi mu bwatama butarogoro ga muri gita abantu abo muri gita abantu mwezi pi ninule rongo kwanera bantu bali gita abantu bandi chi hoteli ga no muri gita abana baita banyaruka bago sibiti sani bago siye bikombe bakwerera abantu chae muri gita abantu bibirira cyabata egosoma iga agache gukura mangano yonsi ekera abantu bamwigwete agasoka penaumu omosombo yomo bomotanga ni gwabarwani digana konyonya onyare kire hange omosombo oyu Yesu ekera akorera arike penaumu omosombo yomo likira sumo chigete na ruarete elio akabake kabaki ere no montanchete mono omosombo oyo iga oyo moneno yega mwanchete mono agachekoigwa mangana igoro ya Yesu agatuma asara abagaka ba Yahudi umubolia atawe ni omosombo ono monto ligete omonto ekera arwarete ari mwaye nyomba agatuma mangana cyase Yesu ngomosombo na arwarete
yani no mali tenga bakungu bande mbale ga bali gita abana bako barara basubati ekera arwarira mutayigenda sinura agwa no mane bose wado kale na yago ko rembe mo chiko murwari abantu bando ligito monde adwe yaga nero go ko rembe okorwara kwa mane ko mutayinga yanda go chako gwena omane ko kala gintu gire omane boche abana na bako baremera kwa mokoliye memo orwarire akoboka botuko ekeume kya mubwatire oraranyire nse kwa mane ko mutayigenda sino go gwena omane gocha no matana babantu bakokorera abantu okoli ko monde akara arwari kwa makomoseri kurubuo gwari kumurwari gwari kumuyele gitari genda morara mangana yengo bwana nyonko ngine liga monte montakoli ko monde lakini akara arwarire omobuta omotebi genda oragwena yenda orakoraki nande naye akoreire mere mama tukamange wono kwa mwangire akara arwarire omosombo oyo iga omane no yakara igwetegie sonkwetare agateba gachu musombo na mwantite nchumo gweni iro musombo ore imeke arwari gwe bantu bande yani mwana gokorere gasiga oboreri yani okumatenga bokosi ibintu tago ntengo urwari tego nkurigite mbo wakanande aina maragerio ko yata buo amaragerio ko yata buo tiangote na kegara abakungu abange babwata abareri batigirwe abareri banyomiru okoba gokorera moreri igobe yasawa tanga tindibene ko moirande musacho ona yaro ko monyomo egere ko ruoro tayo korera abantu yo mana kwana ngana ki nabono nali musacho ayasinye akoleto musacho ira akoleto musacho ira akagenda akaleta imara maralinde nandora mutu atulibuya agadabona nanda naleto umuntu utamanyiti no awayu yani naleto umuntu utamanyiti no ni kulikiri italia yani musacho natakurire umuntu utasomete ngamurire ngamatebiri chareri kumbafu ngamusacho utakurire umuntu utasomete kwani musacho ni chiza myakurire omwabyo etigangote isaku mietarabo iga chiko chakanyoro moreri no are ga ari bedroom yae ekera koira maine goro musacha akamotebi tegerera wono tegerera na ndekero gukuru mukungu gona ri gwakorera musacha uyo nyangi dikare gukira buya amwe aye somoreri yoma akinga koleta kiwe cha kunguru musacha baere sana buya amatebi no nyaro bugi mu buruti abakungu babere ntonyara akamanya gukureke yoreke manchumarare papa na nyara ile no moreri ine nyanjuma te gwakorera umuntu ekaya abantu bacha bange nyangi yawe rusitera monto magatana lini lyose na amanyikanire wansa kwagache nyombo moino obeko moreri oro tero bono buno gokora bono ikoko bo mukungu mo ngaini oriye mbinu oisaransho mari amataiba abangi ya ibuna ya rengi akiri no omweresa byaso bwanjani oro musiko bunata so kigari atagenda nabatebi story iri ntabakorera mukungu uri kanya mbene basabera ekana na amatebi go tamataiba sabere nande ngamateinte gitomo karata chitibuiro omugati asaga kombete nyumba akamugati kuchiororo ngamataito urwana kogo ikororoswe nande musabaye agaswa agasaba agatayu musubati uri mana abana baserira matuka atatu abana tubwate secondary mbatatu ye ukunywa military mangana ntomenye akiuro chaye wo chokuibura aba nyonjo znyiro gosomya nakiuro chikerabe enyumba bona ige igubunere ntubwati ndagera akitari mangana aye kwa muirira gokorera bono iga naye no gotebuna nanche nakorera indige yo nanche na bare gonkora iga nanda are gonta itago ngosera akaereso musubati olibuya musubati ya gataba gakinje tantebe tuzina bwate mukungu nakibono togo koro togenda bono katwezi twana wakiriaga katwakora indige inkasa ko muira nyumba tiyo bakaereso no musubati ya kamatega aki na anchira aye tigaye genda no musacho musacho uri gago takanyara nyumba bari bago seka mukungu yabo buri tirina goirete muna iko akamatabi yekera no musacha aragirera nande nduchinda ya yesemirira ngo mohoro bukimu mukungu mungai ekera bakora bagasaba akamatabi omukungu uri bagakira nisimya akamatabi ya njubu icyanga cyaye amasaboka akagenda ko icyanga ekera icyanga bono igo tonchorite bae amangana to gusaba bono naye otogosaba nganya sai mukungu uri anyaro musacha na riara ibo musacho nande na matai ko konyoro na kasi ni ayi tara nyomo usiga no mukungu ya yende go na liona atigara go konya wana nyina yo mukungu ndege pinyo kitabwa chobongo okware ko gendo kuro gembengi ma abantu bo bolinga gikia na nyundo ndo yo menyetero bora ye na nero gato mukungu mukayo chire na chibinto bya tugutirwo chinsuko chimesa nsuko chire obe aye kwa bwata ni abantu kwa bire basta ene nyangi kwa bwata nirie
Get the point. Take a step forward.